вай лаьпа коьрта хьаькам ву. Тахана вай махкахь хӀоьттинчу тӀеман хьолан хьуна массаьрначул дика а хуур ду. Тахана вай махкахошка хӀун эр дара ахь, и хӀоьттина сурт ахь муха дуьллур дара иза? Тахана вай махка тӀетӀом беана, массо а агӀор вай республикан го баьккхина чудеана гӀазкхийн эскар ду. Боьдуш тӀом бу. ТӀаккха общая оперативная тактическая обстановка таханлерчу дийнахь. Суна иза нормальный хета, хӀунда аьлча мел церан дукха герз делахь, мел церан дукха ницкъ белахь, мел цара кху бронетехника чутеттинехь, кеманаш хехкахь, вертолёташ хехкахь, тӀемалошна, вай тӀемалошна башха цара дина зе дац. ТӀаккха шаьш болчу меттигашкара уьш чубахка кечбеллачу меттера уьш чубохкуьйтуш бац. Шаьш болччохь латтош бу, Хасавюрт агӀор латтош бу, Ассиновский агӀор латтош бу, тӀаккха вдоль хребта, Терского хребта латтош бу. Единственное, къа нехан ду, цара йохош лаьтта ярташ а, дойуш лаьтта гражданский бехк боцу зударий, бераш а, царах къахета. Вукху агӀора тӀом, суна схьахетарехь, церан кара бахана толам баьлла боьдуш бац. Наоборот, полностью республикехь йолу обстановка в военном отношении иза вайгахьа агӀор дегӀана, вай карахь, вайна хууш, кху агӀор дегӀана кечам беш, нагахь санна цхьана агӀор уьш чугӀоьртичи, вукху агӀор чугӀоьртичи, оперативно цунна дуьхьал дегӀана гӀо дохуьйтуш, иштта дегӀана уьш сецош Ӏаш ду тхо. Тахана шина меттехь тӀом хили, Долинский агӀор, хьалха второе отделение 15-го молсовхоза вертолёташций, кеманашций иза бомбить йина, цига йолу эскар чудеа. Юха вай тӀемалой, цигахь йолу ополченеш дуьхьал а бахана, цаьрца цигахь тӀом а бина, церан танк, БТР ягош, и эскар юхатеттина гӀазкхий. Вукху агӀор Толстой-Юрт, хьан цу тӀехьа чугӀоьртина, цигахь вай эскархой дуьхьал а бойла, царна дуьхьало а йина, чубахка ца баьхьаш уьш юхабахийта. Сийсара тӀом хилла Бамут йолчу цу агӀор. Цигахь со стороны Ассиновской уьш Бамут йолчу агӀор чугӀоьртина, цигахь эцна болчу вай ополчени, цигахь болу кӀентий дуьхьал а бойла, церан шиъ БМП яга а еш, БТР йоха а еш, бархӀ стаг церан вевзаш, иштта цигахь тӀом беш, вайхьа агӀор цхьа кӀант лаза а веш, и тӀом хилла цигахь. Семашко агӀора хӀокху гӀали тӀе бахка ца баьхьна, влево ица гу тӀе жимма хьалабахар, церан меттах бовлар хуьлуш. Иштта обстановка ю таханлерчу дийнахь в военном отношении. Суна хӀун ала луур ду хаьттича махкахошка, цхьацца болчара цхьацца хабарш дуьйцу, делахь вай ницкъ тоьар бий теша, вай тоьлар дий теша, гӀазкхий доьгӀна вайга совцалур бий теша бохуш. Ас цхьа эр ду, тахана иза метте уьйтӀахь лаьтташ болу иза кӀенташка хьаьжчи, тӀаккха цу окопашкахь болчу вай нохчийн кӀенташка хьаьжчи, суна схьахетарехь, цара чу яхкийтина и танкаш, и БТР-ш, и герз баш, цунах цхьа кхерам даг тӀе дӀаболу, иццал доьналла долу и майра кӀентий доьгӀна, дуьхьал а хӀиттина лаьтташ хилча. И шадолу эскар доьгӀна сацо ницкъ бу-кх вайгахь вала иццал доьналла долу. Герз доьгӀна, вай долу герз, церан долу герз, иштта церан соотношение аьлча, дуккха разница ю иза доьгӀна, дуккха тӀебеана ницкъ бу, но вай цхьа толам бу, и керст ву. ТӀаккха вай бусалба нах ду, вайца Дела ву. ТӀаккха уьш а доьгӀна нийсонца чу баьхкина бац, уьш агрессорш бу, оккупанташ бу, уьш вай дайа баьхкина бу, вай хӀаллакдан баьхкина бу, вай махка ларбан дуьхьал хӀиттина бу. ТӀаккха вайна лата а, дуьхьал довла, цаьрца леттадала атта ду, царна шел уьш кхеруш чу боху, стора элира иза. Цундела цхьа ког боккхуш, ша гаррехь бега а беш бохуш бу, церан спецназ елахь, десантно-парашютный елахь, мух елахь тохара, Грачевс уьш хьестийна, уьш кхоьруш бала боху. ГӀали чу бохуш цу оперативный просторехь уьш вайх кхоьруш болу цу некъаш тӀехь. ГӀали чу бахка тем более ца баьхкаш. ГӀали чу бахахь, уьш 200, 300, 400 танк чу а, кху чохь уьш совцор. Единственное, со кхоьруш верг хӀун ду аьлча, хӀинца а тӀаккха и йохар хусмаш, и гӀазкхи белахь, нохчи белахь, гражданский нах. Царна дакъа делахьара, тхо тӀемало царах летар дара, чӀогӀа летар дара. ШолгӀа, дуккха а дуьйгӀна, вай президента, правительствос беш кечамаш бу, нахана моттахь а дуьйгӀна, зулам тӀедеаний, и бахьана долуш ди, бакъ дац. Шайга ма-балла дуьйгӀна машар бан гӀерташ, переговораш ян гӀерташ, нах тӀетуьйсуш, уьш тӀеоьцуш, цхьа а тайпа условияш ставить ца еш, иштта беш дуккха белхаш бу. ТӀаккха селхана переговораш ю аьлла Моздоке дӀакхайкхина, цара даийтина дуьйгӀна и кехат иштта сайна тӀедаийтинехьара, президент меттахь со гӀур вацара цига. Нийса а ца бахана, цхьаболчара дуьйцу дуьйгӀна, Жохарна ца лиъна переговораш. ТӀаккха луур ду, лаачу кеппара дуьйгӀна, тӀебаха. Переговораш ду, кхин хӀуманаш ца, шен юкъахь шен цхьа хӀуманаш ду цигахь. Цундела тахана со Долинскехь хилла, 15-й молсовхозехь хилла, Первомайскехь хилла, Петропавловскехь хилла, цигахь тӀемалошца. Царах кхаьчна, цаьрга вистхилла, юьртарчу нахе вистхилла. Вот. Суна схьахетарехь, тахана и дуьхьал болу кӀентий, и гӀазкхий йолуш чубахкийта дагахь бац моьтту. Вот. Царах баккъал а дуьйгӀна, цхьа дог доцу цаьрга ладоьгӀча, цаьрга вистхилча. Кхин цхьа хӀума дара сан аьллачара тӀехь. Дуккха хӀуманаш ду новкъа долуш. Вай хӀинца Горогорскехь лаьтташ нохчийн пост ду боху. ТӀаккха Толстой-Юьртахь лаьтташ нохчийн пост ду боху. ТӀаккха Теркйистехь лаьтташ нохчийн посташ ду боху. Мел хӀара чам боцчу даьллехь, мел хуу хиллехь, цу хӀуманна со цецву. И гӀазкхий чубахкарх цец ца вуьйлу со, и гӀазкхашна вай хӀаллакдан лаарх шек ца вуьйлу со. Вот. Со цецвуьйлург хӀинца и нохчий цу посташкахь хӀун деш Ӏаш бу теша? ХӀинца иццал дуьйгӀна Ӏовдал хилла теша уьш, вай хӀинца а ца кхеташ теша уьш, цара хӀун леладо теша дуьйгӀна аьлла, цунах цецвелар ду со. Цецвуьйлуш дара. Важа Авторханови, Гантемирови, мила вара, Завгаеви, уьш битан, уьш дӀо вай тӀаьхьено тӀаьхьа туьйнаш кхуьйсуш лелар болуш нах бу. ТӀаьхьа туьйнаш кхуьйсуш. Вот. А хӀинца царна тӀаьхьахӀиттина, хӀинца уьш шайн кегнах Ӏехабелла, я дуьйгӀна цхьа оппозици бохуш, хӀуманах ца кхеташ лелаш бу теша уьш, хӀунда хӀиттина теша тахана царна тӀаьхьа, тахана молий ца кхеташ волу цунах цецву. Теркйистера кӀентий тахана баккъал сан дог дуьзина кхузий схьабаьхкина бу масийтта эзар кӀант. Хаза топ ерг, йоцург, яхьарг, царах цхьа группировкаш создать еш. Гранатомётный группировкаш, пулемётный группировкаш, шайн долчу герзаца массо а кечам беш, и кӀентий кечлуш бу, шайн боьхачу хӀуманаш Теркйистерчу нахана тӀедеана эхь дий, иза юхатохийта дагахь бу. Шайн ницкъаций, шайн доьналций, шайн майралций. Цундела сан дехар ду, шаьш вистхуьлучо, хабар дуьйцучо цкъа Теркйист аре дуьйгӀна и хӀуманаш ца дийцар, цигахь йолу боьха хӀуманаш алий, церан цӀе яккхий хабар дийцар. Иза дагна дуьйгӀна атта хир дара суна а ла, тӀаккха и суна юххера лаьтташ болу цу Теркйистера кӀенташна а ла ду. Ла хала ду цхьацца долу хӀуманаш, массара Теркйистера нахе иштта бохуш хӀума хилча. Ну, дукха хӀуманаш дан ду цигахь дуьйгӀна, ну, ла хала ду иза. Кхин цхьа хӀума дара, герзаца долу хӀума. Сан дехар ду, массо а бизнесмен велахь, шен дуьйгӀна цхьа рицкъ цунах доккхуш, цхьа хӀума лелош стаг велахь, и герз схьадала. Даже Нагахь санна баккъал а, дий хьона, ша иза кепеках Ӏехавелла велахь, я, дий хьона, цунах цхьа бахам бан гӀерташ велахь, дохка мукъале а дохкар по сходной цене. Патарм делахь, автомат делахь, гранатомёт делахь, кхин герз делахь, дӀа а лечкъийна, дий хьона, я кхеравелли, я, дий хьона, и дохка ца луушший, я, дий хьона, цунах цхьа бахам бан гӀерташший, и хӀума ца леладар, хьан а деана, хӀун меттехь гучу а даьхна, хӀара сан герз ма ду, хӀокхара, дий хьона, со хӀара дош ду шайна лахь, дий хьона, хӀокхунах шена догӀург схьа а ло, ца даахь, дий хьона, хӀара бесплатно дӀа а эций, тӀевеача, оха тхайн, дий хьона, мехаца схьа ма эццара, цуьнга мехаца и герз схьа а оьцур ду, герз тахана чӀогӀа оьшуш ду. Кхин цхьа дехар ду, массо а, дий хьона, Ӏуьйранна сарралц, дий хьона, адам тӀеоьху, суна тӀеоьху. ТӀаккха сан хан дукха чӀогӀа кӀезиг ю. Дуккха а кху чохь кадровый офицераш башха дукха а бац, со а цхьаъ, шиъ, кхоъ, виъ бен тхо а вац. ТӀаккха позицешка ваха а веза, цигахь хӀун кечам бу хьажа а веза, тӀемалошка вистхила а веза, цара дан дезарг ала а деза. ТӀаккха метте охьа а хиъна, дий хьона, хӀора тӀевогӀуш волу стаг, дий хьона, и тӀелаьцча, хӀора цхьацца минот яйча, кхузахь аравала цхьа минот а ца юьсу. Цундела шайн болу балий, шайна оьшургий, шаьш динаргий, шаьш дан дезаргий, шайн непосредственно цигахь болу командир ополченеш бу, цаьрга дийца хӀора суна тӀе а ца йогӀуш. ТӀаккха и командир ополчения цигахь волчу командир воинской части цигахь цунна го беш волу. Цаьрга а гӀой, и дийца, тӀаккха ас сарахь 6 даьлчий, 8 даьлчий и командираш гулбо, цара соьга шайн болу бала а, хӀоран бала схьабуьйцур бу, ас цаьрца царний цунна къамел деш, цаьрга дан дезахь гӀо а деш, дан дезарг олуш, иштта и хӀума дийр ду. Цундела цхьаьллигора цхьаъ воха а мегар дац, кхеравала а мегар дац, озавала а мегар дац, гӀазкхий баьхкина юххе тӀе, нуьйш вахчун бохур бац. Тхо Далла а делла, тхо дакъа долу ца болу. Аслан, ахь динчу къамело юха а тӀаккха дог чӀагӀйо, 1944-чу шарахь оьрсийн салташа вайн Нохчийчохь динчун бекхам оьцу хан тӀекхаьчна хилар, и чӀир оьцу хан тахана тӀекхаьчна хилар, иштта дехар хир дара вай хьал долу, дуьйна долу, и герз духкуш оьцуш болу кӀенташка. И бекхам бан хӀара тӀемалой кийча хилча, царна мел шайга далучу агӀор гӀо дар. Аслан, хьуна, хьоьца болу тӀемалошна, вайн махкахошна массарна а Дела реза хуьлда.